Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Туннэ ми лэсьтӥськомы «Элькуновидение 2013» ар понна аспӧртэмлыко йылпумъянъёс. Конечно, ми дунъясьёс но ӧвӧл, курласьёс но ӧвӧл, та ужрадэз ми радъясьёс. Соин ик туннэ студие ӧтимы зэмзэ но тӥляд куарадыя но, жюриослэн куараосыя вормем геройёсты, озьы ик кузьым сётӥсьёсты. Умоесь, эшъёс, уг ваты, зэмзэ но ми туж кема малпаським, кызьы меда радъяно тазэ, «Элькуновидениелы» сӥзем программамес, малы ке шуоно, сайтамы но, ну, огъя интернетын трос гинэ «Элькуновидениез» куаретӥсь кылъёс адӟимы, ми гожъямын вал. Тау со кылъёсты понна но, умойзэ но кылӥмы, зэмзэ верано ке, но тышкаськон кылъёс, куаретон кылъёсты милемыз косӥзы малпаськыны, мар бордын меда ужано на азьланяз вуоно арын «Элькуновидениез» радъяку. Салам, дуно шаере, мынам эшъёслэн верамзы борды ватсаме потэ на. «Элькуновидение» со асьмелэн, огъя калыкмылэн ужрадэз, соин ик кыл кутӥсьёс луиськоды милемын ӵош тӥ но, гажано учкисьёс, асьмеос ӵошен быръиськомы вормисез, куаретыны, шуом, капчи, о ведь, но умоез, зэмзэ вераса, тросгес вал, соин ик учкелэ туннэ программамес. Ну, паймисько та можгаослы. Отын шунды-а, мар-а, мукет сямен пиштэ, яке калыкез отын шапла, туэ но можгаос вормизы. Ну, Света, лымшор паулъёс котьку но шаплыесьгес вал. Но малы ке но жюри быръиз шор ёросъёсысь кылбурчиез но крезьгурчиез. Тужгес усто крезьгурчиез но кылбурчиез быръизы ас удысазы азьветлӥсьёс. Крезьгурчи Надежда Уткина но кылбурчи Пётр Захаров. Соослэн малпамзыя, тужгес усто крезьгур гожтӥзы Роман Симаков но Владимир Глушков, кылбуреныз висъяськиз Денис Чирков. «Удмурт кенеш» огазеяськон та вормисьёслы быдэн 5000 манет коньдон кузьмаз, премия. «Удмурт кенешлэн» тӧроез Игорь Николаевич Семёнов туннэ ми дорын куноын. Ӟечбуресь, Игорь Николаевич. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Тӥ соглаш-а асьмелэн дано крезьгурчимылэн но кылбурчимылэн быръеменызы? Тӥ сямен но-а та крезьгур но кылбур тужгес устоосыз вал? Нырысь ик мон мар шуо. Мон тодӥсько и Захаров Петяез, и мон тодӥсько Надежда Эдуардовнаез. Мон соослэн, соос настоящий профессионалъёс соос. И мон соослы, может, куд одӥг кылбуразы кыӵе ке но кылъёс, может, мынам сюлмам уг кельшы, но мон оскисько туж вылӥ дунъет сётэмзылы Надеждалэн но Пётрлэн. Соин, со ласянь мон оглом соглаш и туж капчи мылкыдын, вылӥ мылкыдын мон та премиез кенешлэсь сёто одно ик вормисьёслы. Но зэмзэ верано ке, Игорь Николаевич, «Элькуновидение» пумысен, ну, туж пӧртэм мылкыдъёс чузъяськизы, трос пыкылонъёс но вал интернетын но, сайтамы но трос пыкылонъёс. Тэргазы милемыз но, тэргазы милемыз но радъясьёсты но, тылэз но уг окмы шуыса, залэз но шонертэм быръемын шуыса, ёркыт но со шуыса. Ну, пӧртэм микрофонъёс но, техника ласянь но ведь трос юанъёс кылдылэмын вал. Ну, ваньмыз уксё борды пыкиське, зэмзэ верано ке. Уте милемыз, шуиськод. Уте вал милемыз. Оло, пыриськысалды мукетъяд милемын ӵош радъяны та ужрадэз. Зэм но. Светаос, мар мон шуысал. Если адями пуке ке гур вылын, номыр но уг лэсьты, солы нокин но уз пыкъя. Ну, куддыр дыръя со но усьыны шеде, вӧсь луэ. Вот. А тӥ туж мылокыдо передача лэсьтӥды. Паша Поздеев туж мур малпаса сое чакла. Тӥ пыриськиды, куинь Светаос, та передачаез азинтыны. Мон нимысьтыз, вань удмуртъёслэн нимынызы тау карыса верасько тӥледлы. Ми гинэ ӧвӧл, телеканалмы пыриз, телерадиокомпаниямы пыриз. Одно ик со кивалтӥсьёсты но, тӥледыз дыраз дыръя одно ик мылкыдэз ӝутӥды, малы ке шуоно, тӥляд кидэс но лэзем дыръёс вал дыр ини, малы ке шуоно, пыкъян кутско ке, совсем мылкыдэз куашкато, тӥ валаськоды ук, уж борды кутскыны, со уже чик мылкыд ӧвӧл ни. Но та передачады, тани «Элькуновидение», со туэ одно ик марин мыным кельшиз. Кылем арынзы но мон туж учки, дунъет сётыны выри ас поннам. Кылем арын тани ӧжыт кепыресгес вал артистъёс. Туэ потӥзы уже соос, яркытгес возьматӥзы. Яркытгес возьматӥзы, сэре соосын ужамын хореографъёс, и соос кызьы эктыны но сцена вылын туж быгатыса эктӥзы. И мар туэ мыным тужгес но, мон маре синйылтӥ, пинал воргоронъёс тросгес пыриськизы. Вот туэ соизэ мон но синйылтӥ. И со та «Элькуновидение» туэ арлы тужгес но усьтӥз бамзэ. Вот, туссэ, ведь, тусбуйзэ, ӟучъёс кызьы шуо, страницазэ, виль страницазэ. О, тоже мон малпаськыса пукисько, удмуртъёс пӧлын но пиосмуртъёс вылэм шуыса. И вормисьёс но ваньмыз воргорон. Ваньзы вормизы. И мынам ещё маре висъяме потэ. Вот тужгес но, тужгес но мон синйылтӥ. Тӥ мур малпаса конкурслэн, та вожвылъяськонлэн условиез пуктэмын. Одно ик, кин пыриськиз та «Элькуновидение», одно ик крезьгурез но, кылбурез но мед луоз со ёросын лэсьтэмын, тупатъямын, кытысь соос потэмын, та артистъёс. Соиз тужгес но, тани, асьмелэн профессиональной вань кылбурчиос, профессиональной крезьгурчиос, соослэн уже вань асьсэлэн тусбуйзы, нимзы тодмо. А калык пушкысь пото тани соос, соослэн чеберлыксы, пуштроссы соослэн, соос ведь возьмато и ваньзэ та кырӟанэ, крезьгуре поно, кылбуръёсы вань аслэсьтыз мылкыдзэс поно. И со калыке ке потэ, соослэн кыӵе омыр ӝутӥське, мылкыдзы кыӵе ӝутӥське. Вот со кайта арын, мон малпасько, тросгес но ещё ӧтёз пыриськисьёсыз, та сыӵе быгатӥсьёс, адямиосыз пыриськыны та «Элькуновидение». Со одно ик калыкез ӝутоз. Со ласянь мынам Удмурт Кенеш ласянь но учкыса, мынам мылкыды ӝутӥське. Собере юады, тӥ кыӵе Удмурт Кенеш кайта таӵе ик передачамы ке луиз на, мон оскисько, одно ик со луоз. Кызьы пыриськыны быгатоды? Мон кайта арын ужало одно ик, монэ ещё уз палэнтэ кенешлэсь ужзэ. Тӥ отын бюджетады пыртэ «Элькуновидение» шуса. Ми отчы одно ик пыриськом и луом одӥгез валтӥсез учредитель луом. Умой луысал, тросгес луонлыкъёс усьтӥськысал. Ну, зэмзэ но, тӥледлы, зэмзэ вераса, бадӟым тау карем потэ, куке тӥледлы та малпанмес верам, о ведь, мылкыдмес, тӥ соку ик бурдъяды, одно ик кулэ, одно ик лэсьтом, одно ик юрттом шуыса оскытӥды. Туэ арын, если тазьы мертаны ке, ми ӝыны вамыш лэсьтӥм. Кайта арын рос-прос вамыш и йыг-йыг лёгиськыса лыктом, пыром. Ну вот зэмзэ верано ке, туэ но тани со курланъёссы ведь, та ужрадмес милемлы котькудӥз малпаськыны косэ, умойгес ужаны косэ, ведь соос но туж дуно. Ушъяса гинэ верамъёс, со умой, ушъяло ке, тау соослы. Мар бордын ужано асьмелы. Мар бордын ужано шуса возьмато озьы. Соиз шонер, и мон малпасько, тужгес но чильтрес, сыӵе шукрес, шуо, передачаоссэ ке лэсьтӥды, совсем вольыт ке луиз, со калыклы тоже уже уз кельшы ни, малы ке шуоно. Акыльтоз. Акыльтоз, да. Хоть кыӵе передача, хоть кыӵе тани литературное произведение, кырӟаны, одно ик критикъёс сюро. Шек утчасьёс, тазьы шуисько. Со умой мылкыдын мон верасько, шек утчасьёс. Соос ке ӧз луэ, улонын азьлань вамышъёс луозы туж вакчигес. И сыӵе адямиос тани быдэс асьмелэсь лулчеберетмес азинто, юртто азинтыны. Мон нимысьтыз со сыӵе адямиослы но тау кареме потэ, малы ке шуоно, соослэн асьсэлэн удыссы, и со удысын лыктыса так просто ужаны тоже визь кулэ. И туж малпаськыса соослы вераны кулэ асьсэлэсь шек кудзы шедьтӥзы, шекъёсыз. Кылъёссэс, веранъёссэс. Да, веран кылъёссэс, ну, да. Тани куке лыдӟиськод сыӵе тергамзэс, зэмзэ но, кызьы шуиды, сыӵе но куддыръя гур вылын просто кыллем гинэ потэ. Ӝож потэ. Ӝож потэ, ага. Светлана мылкыдыз уката бурдъяське. Бурдъяське. Нош можгаослы понна шумпотӥськод-а, Игорь Николаевич? Вот маин сое валэктыны луоно? Можга ёрос кылем арын вормиз, туэ Можга кар вормисе потэ. Тӥ ведь Можга адями. Со ласянь мынам мылкыды и тужгес но ӝутӥське, бурдъяськисько но золгес. Малы ке шуоно, зэм но, алымшор калыкын тазьы басьтыны ке, тани асьмеос Алнаш ёросэз басьтыны. Учке, кӧня тодосчиос, кӧня кылбурчиос, кӧня гожъяськисьёс, кӧня крезьгурчиос. Кӧня телеведущийёс. Потэмын Алнаш ёросысь. Можга ёросысь но кӧня тани гожъяськисьёс потэмын. Мон тазьы басьтӥсько ке, учкисько ке, асьмелэн Можгалан вань педагогический колледжмы. Татын ужась коллектив рос-прос дася удмурт интеллигенциез. Вот крезьгурчиосыз, кылбурчиосыз. Со уже туж мур сямазы пыремын, уж сямазы. Басьтыны ке азьло аръёсы. Со ведь асьмелэн туж пересь Ижмарын, 95 ар туэ тырми со колледжлы, да. И тау карыса вераны потэ со педагогический коллективлы, валаса, тодыса туннэ куронъёслы, пиналъёслы соос дышетонзэс радъяло и учебный планъёссэс лэсьто. Со ласянь, тани мон педколледж пыртӥ ке учкиськод, Владлэсь но Андрейлэсь вормемзэс мон лыдӟисько огшоры вормон шуыса. А тазьы педколледжез палэнтӥськод ке, со учырысь, конечно, паймыны кулэ, кызьы Можга ёросын но, Можга карын гинэ-а, мар-а, сыӵе быгатӥсьёс луо. Мон потаса мукет ёросъёсы учкисько, валасько, котькытын но вань туж быгатӥсь кырӟасьёсмы, быгатӥсь кылбурчиосмы, соос асьсэзыз возьматыны быгатонлыксы. Вот сое тужгес но соосын ужан кулэ. Кайта арын мон одно ик чик но уг паймы, если Глаз ёросысь ке луиз вормись, малы ке шуоно, мон оскисько, кайта ар Элькуновидение дасяськонзэс кутскозы али ик ини. Туннэ нуналысен. Со кутске ини. Да, и анализ лэсьтӥськом. И мон оскисько, кайта арын вормисез огшоры тазьы учкыса гинэ уд шедьты. И кайта ар, мон малпасько, и чагыр экранэз учкисьёс но пыриськозы тросгес, СМС-ъёс тросгес луозы. И отын вожмаськон луоз шуггес, кужмогес. Игорь Николаевич, туж бадӟым тау сыӵе зэмос кылъёс верамды понна. И туж шумпотӥськом, тӥ али кылдэ сётӥды ини, кайта пыриськоды шуыса, милемын ӵош ужаломы шуыса. Сётытӥмы ик. Али кисыды ӝуа дыр ини со коньдонэз ӝоггес сётон понна. Ну, соизэ пумазгес каром, я? А нырысь учкисьёсты тодматом зэмос геройёсын, кудъёсыз тӥни та Элькуновидениын вормисьёс луизы. Одно ик. Элькуновидение ӵошатскон выль нимъёсты усьтыны юрттэ. Соос пӧлысь одӥгез Денис Чирков, Эгра ёрослэн жингырес куараез но яркыт кизилиез. Крезьгурен Денис укмысэтӥ классысен тунсыкъяськыны кутскиз. Соку Сундур клубын гитараен кружок ужаз. Отчы пияш шумпотыса ветлӥз. Со дыре ик нырысетӥ кырӟанъёссэ гожтӥз. Соос ӟуч кылын вал. Денис трос пӧртэм конкурсъёсын нырысетӥ интыосы поталляз. Озьы ке но, Элькуновидение ӵошатскон азьын сюлмаськиз ик, угось солы быдэс ёрослэсь данзэ утьыны оскытӥзы. Ӵошатсконлы кырӟан но яратоно шаерез сярысь гожтӥз. Крезьгурез аспӧртэмлыко пӧрмиз, кылъёсыз муресь. Гожтэм ужзэ дунъязы жюриын пукисьёс но. Денислы тужгес усто кылъёс понна нимысьтыз кузьым висъязы. Элькуновидение бере Денис серекъяса ватсаз на: «Мон футбол яратӥсько, крезьгур мон понна хобби, тунсыкъяськон гинэ». Озьы ке но оскытӥз, матысь дыре кылзӥсьёссэ выль кырӟанъёсыныз шумпоттоз шуыса. Чебер вераськонъёс нош луиз татын, тол луиз туж шемтэре, нош луиз сӥзьыл. Жингырты удмурт кырӟан, мед со пыӵалоз сюлмамы ям, мед лобоз дуннеосты, мед луоз озьы. Таяз аре «Элькуновидениен» Дэри ёрослэсь данзэ утись «Гаруда» нимо группалы 5 ар тырмиз ини. Нырысьсэ металл но рок шудыны кутскем группа удмурт фолк-роке выжиз. Табере соос каллен асьсэ кырӟанъёссэс гожто. «Элькуновидение» вожвылъяськонэ но вормытозямы ик пыриськом, шуо кырӟасьёс. Тани Светлана Беляева туж умой мылкыдын выль вожвылъяськонъёсы пыриськыны дасяське. Куатетӥ инты басьтэмзы чик но мылкыдзэ тӥямтэ. Нош кырись гурзэс пусъем уж нош ик бурдъяз но шумпоттӥз. Милям телевизормы уг возьматы со каналэз. Ми интернетэз лэзим, интернетын ӧз возьматы нырысь ик. Ми буш экран шоры учкыса пуким. Собере уже кырӟамы бере сое поттӥзы ини. И Вадим Данилов вань, тодӥськоды дыр сое. Тӥни со телефон пыр милемлы жингыртыса вераз, тӥледлы кырӟанды понна сётӥзы призовой инты, мар-а шуоды, ведь 5000 пе сётӥзы тӥледлы шуса. Озьы тодӥм. Котькуд репетициын Шор Пӧсьтол гуртысь крезьчиос эшъяськыса ужало, шуныт кусып возё. Выль кырӟанъёссэс но соос ӵош малпало, ог-огенызы вераськыса, юаляськыса. Озьыен, берпуметӥ кырӟанзы но тазьы ик вордскемын. Ну, изначально пришла в голову именно песня мне, но песни все наши, они, как сказать, как приходят до конца, дорабатываются во время репетиции, то есть автором являются все песни три человека. Это я, Глушков Владимир, наш гармонист, и Света Беляева. Та группа аслэсьтыз яратӥсьсэ котькин пӧлын но шедьтэ. Пересьёс-а, егитъёс-а, ваньзылы кельшымон шудыны но кырӟаны быгатозы. Одӥгъёсыз понна гитараез калленгес карозы, арганэн шулдыртозы. Фольклорлы матынгес луон понна. Нош мукетъёсызлы гитараез жон-жон ик лэзёзы, мед быдэс зал рок гурен тырмоз шуыса. Кызьы Пётр Михайлович Захаров пусйиз со кылбурез дунъяз. Со шуиз, туж пе трос вал яратон сярысь кылбуръёс, но соос пӧлын туж ӧжытэз вал малпанэн. Малы ке шуоно, яратон сярысь пӧртэм ласянь возьматыны луэ, вераны луэ. И туж ӧй вал, ну, чик но ӧй вал, шуиз со, гражданственностьлы, шаердэ, калыктэ яратонлы сӥзем кылбуръёс. Ӧй вал шуыны уг луы, вал одӥгез. Вал одӥгез, Игралась Денис Чирков гожтӥз «Мед луоз озьы» кылбур, со шаермес, кырӟанэз, крезьгурез но калыкмес данъян кылбур. Туж умоен, туж вылӥ дунъязы, пусйизы жюриос одӥгзэ кырӟанэз крезьгуръя. Устоез крезьгурчи луиз Дэри ёросысь улосчимы Владимир Глушков, эшеныз ӵош, Роман Симаковен ӵош соос «Гаруда» ансамбльлэн кырӟанэзлы крезьгур гожтӥзы. Асьсэос но со ансамбльлэн ёзчиосыз луо. Но Роман Симаков туннэ уг вераськы удмурт кылын, туннэ одӥгез соос пӧлысь студиямы. «Элькуновидение 2013» вожвылъяськонлэн вормисьёсыз устоез крезьгурчи Владимир Глушков но устоез кылбурчи Денис Чирков туннэ ми дорын куноын. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь, пиос. Умоесь. Ӟечкыласьком тӥледыз та вормонэныды, выль азинсконъёс но выль ужъёс сӥзиськом, чидатэк возьмаськом. Ну, нырысез ик юан Денислы луоз дыр. Кытысь, кызьы малпан кылдӥз вот тазьы шаерез данъян кырӟан гожтыны? Зэмзэ но, туала вакытэ та конкурсын гинэ ӧвӧл, шер чузъясько ведь шаердэ, вордскем палъёстэ яратонэн герӟаськем кырӟанъёс. Мон ведь тон лыдъяло дыр кылбурчиос табере. Ой, тодоло, мар лыдъяло. Кырӟан но крезьгурез кемалась гожтэмын вал ини, тулыс. А крезьгурзэ озьы ик асьтэос гожтӥды? Ӧвӧл. Крезьгурез ӵош гожтӥм Николай Корепановен, звукорежиссёрен. Тӥляд со звуко. ДК-ысь, Игралась, «Нефтяникысь». Крезьгурез ӵош лэсьтэмын, а кылбурзэ арня кыле вал конкурсозь. Вот усто ужъёс кызьы кылдытӥсько. Арня кыле, а кырӟан полноценный ӧвӧл. Кытысь кылбур басьтыны? Ма малпан? Ну, мон озьы ик малпай, ваньмыз яратон сярысь кырӟалозы, малпай. Может, кӧня ке пӧртэмгес, мукетгес. Патриотический маке гожтом. Ну, 2 час ӵоже мон сое ужын пукса лэсьтӥ, гожтӥ. Вот ӵуказеяз репетировать карыны кутским. Тӥни озьы пӧрмиз, мон ачим абдрай. А кӧня метред тэтчиды, куке тодӥды усто кылбур тӥляд шуыса? Мон ӧй тэтчы, мон пукси. Со бырӟемез. Мон адями бадӟым, секыт. Колени подкосились, а мар шуод. Ну, шумпотӥды зэмзэ но. Ну, вал-а шӧдон, возьмаськоды вал-а? Мон али но абдрамын на, кызьы. Сыӵе вылӥ дунъет басьтӥз со ведь. Но уж дурады гожтӥды шуиськоды 2 часын, мар ужды, поэт луыса ужаськоды-а? Ӧвӧл, мон. Придворный поэт. Творческий деятель. Ёрос культура юртады ик-а? Бен, бен. Кылбуръёс та дырозь трос гожъяды-а? Удмурт сямен вообще мон гожъяськисько. Куинь кырӟан гинэ тани вань. Вообще ӟучен в основном ваньмыз. Со вормисьёссэ гинэ гожъялля. О, куинь кырӟан но, соос котькудӥз зарни дун дыр. Наверно. Владимир Глушковен табере матысьгес тодматскем потэ, «Гаруда» группалы кырӟан, крезьгур гожтӥз. Ведь, Владимир? Ну, ми сое гожтӥм, кызьы, сое гожтӥз Роман Симаков. Ну, мон ужасько, аккомпаниатором отын ужасько. Со гитараеныз, кылъёсыз вал ини, и гитараеныз сылэ весь, аккордъёс пуктылэ со кырӟанлы. Тани, пе, таӵе луоз кырӟан. Собере мон кутӥ арганэн, гармония, соизэ ваньзэ, таизэ учкыса, солы шуи: вай, шуисько, тазьы каром, татчы мукет сянгес каром, татӥзэ тазьыгес тупатом. Собере одӥг куплетсэ но припевзэ ми ӵош карим крезьгуреныз, и солы кельшиз. Тӥни озьы милям, шуом, ӵош пӧрмиз, шуом. А со Турнасьлэн кырӟанэз, со кылъёсыз кинлэн? А кылъёсыз со озьы ик Романлэн. Да, удмурт сямен уг вераськы но, кызьы со удмурт сямен собере гожтӥз? Ну, со быгатэ вераськыны со удмурт сямен но, со возьдаське. Возьдаське но, тросгес ӟуч сямен вераське. Нош кылбураны быгатэ иське. Кылбурзэ со гожтӥз ӟуч кылын, но собере кырӟасьмылы, тӥни солисткамылы сётӥз, Светлана Беляевалы, со берыктӥз удмурт кылэ сое. Куинь ӵошен гожтэмын со кырӟан. Тӥни озьы милям. Быдэс группаенымы гожтэмын, быдэс, ну, одӥг кырӟанмы та. Одӥг йыр умой, дас йыр эшшо умойгес. Удмурт сямо шуыса пусйизы та гурдэс. Тӥ озьы чакласа, удмурт сямо мед луоз шуыса гожтӥды-а, яке кызьы пӧрмиз, озьы пӧрмиз-а? Надежда Эдуардовна, куать ноталэсь, шуиз, лэсьтэмын, пе, та кырӟан. Озьы лэсьтэмын, а. Лыдъяса пукиды-а, мар-а, асьтэос но? Так. Ну, а кыӵе нотаез ӧд кутэ, вералэ, пожалуйста. Кудзэ ӧд кутэ? Си, ля, ми. Соос нотаос сярысь ӧз малпаське, гурез сярысь малпаськизы. Ну вот, ну, пӧрме, си нотамы милям ӧвӧл отын. Шонер верамед. Ну, зэмзэ но, туж тунсыко. Нош удмурт сямыз. Удмурт сямыз пумысен. Ну, калык кырӟан. Вал-а кыӵе ке но тӥляд ужпумды, вот удмурт сямо мед луоз шуыса? Гитараен, арганэн озьы со пӧрмемын малы ке но. Асьмеос но ми паймим, кӧня ке со вань кырӟанъёслы уггес кельшы шуыса. Тӥляд кырӟанъёсты. Та Турнасьлэн кырӟанэз тани. Собере малпаськыса но мон улӥ на, малы ке, ну, маиз ке но уг тырмыгес шуыса. Тӥни куать нотаен пӧрмиз шуыса, уггес тырмы кадь. Ӧжытгес потӥз. Си нотаез уг тырмы вал. Сыӵе ужпум ӧд пуктэ азяды, удмурт сямо мед луоз шуыса. Пуктӥды ик-а? Ну, кызьы тани Денис вераз, солэн одӥг арня кылиз на ай вал, со кылбурзэ гожтӥз. Милям озьы ик. Кылбурмы но, крезьгурез но номыриз на ай вал на ай, ми озьы ик сое уштыр-табыр гожтӥм. Кырӟанмы вообще вордскиз милям 2 час. Куспын. 2 час куспын. Таиз но кык, таиз но. Вот, со Роман кылъёссэ гожтӥз ӟуч кылын, контактын лэзиз Беляева Светалы, со берыктӥз, мукет нуналаз озьы ик крезьгурзэ кӧня ке тупатъям, и пӧрмиз кырӟанмы. Нош «Элькуновидение» пыриськыны тӥ асьтэос «мон мыно, ми мыном» шуиды-а, яке кин ке ӵектӥз дэмлаз-а? Ну, монэ тулысысен Иван Лекомцев ӧтэ ини вал. Ага. Ну, пе, давай ветлом. Давай-ка, пе, гожты. Ладно, пе, выро. Сэре тӥни озьы ветлӥм ӵош. Ну, со же тулысысен ӧз кутскы «Элькуновидение» сярысь. Ну, кылем арын ик асьмеос верам вал, вуоно арын но луоз, котькуд ар табере луоз шуыса. Осконэн улӥзы ик. Бен, соку Иван пыриськиз вал кылем арын, ум на тодӥське вал, луоз шуыса. Но малпаськоды вал. Малпаськом вал, луоз шуыса. Дасяськом ай, луоз-а, луоз-а. Таӵе дыръя, шуисько, яке генийёс ведь, 2 час ӵоже сыӵе ӟеч уж пӧрмытыны, яке Менделеев кадь со бергатъяз, бергатъяз, вӧтаку солэн султӥз ук азяз таблицаез ведь. Таослэн но озьы ик ветлӥзы, ветлӥзы, ветлӥзы дыр но. Инмар сётӥз. Инмар сётӥз, 2 час ӵоже кылдытӥзы емышсэ. Тӥ кылем арын но пыриськиды, о ведь? Туэ одно ик вормон понна шуыса мынӥды вал дыр, о ведь? Ну, вормон понна, вормон сярысь малпаськонъёс вал, конечно, сотэк. Ну, сыӵе малпаськонэн ваньзы мынӥзы дыр отчы. Ну, оским вал, конечно, вормом шуыса но. Кӧня ке тани дунъетмы улынгес луиз. Ну, но со вань. Кӧтмы ӝоже ӧз луы. Малы ке шуоно, асьмеос, асьмелы ми кельшим, трос вал, ну, мукет ӟеч кылъёс но вал туж трос. Соиз ёросады тӥледыз ярато, О ведь? Ёросамы милемыз тодо, шуом, тодмало. Собере тани выль, ну, крезьгурмы умой, ваньзылэсь умой луиз, шуом, вормисе потӥз. Соизлы ми туж шумпотӥськом. Вот, пиос, кызьы тӥ малпаськоды, кыӵе дунъет сётсал тӥни та ужрады, со кулэ-а? Зэмзэ но кулэ-а ёросъёсысь поттаны сыӵе быгатӥсь адямиосты, яке, кызьы шуо, таланто адямиос асьсэос пото некыӵе конкурсъёстэк? Вот кызьы тӥ малпаськоды кулэлыкез та конкурслэн, вожвылъяськонлэн? Ну, мон малпасько, та вожвылъяськонлэн туж кулэ, малы ке шуоно асьмелэн удмурт калыклэн, удмурт калык кӧня ке зӥбемынгес, шуом-а, мар-а? Али кепыразьгес. Кепыразьгес, али солэн потэ ини сыӵе бурдъёсыз бурдъёсыз ӝутӥсько. Тани асьмелэн удмуртчен вераськыны но ми кепыраськом, кытын ке троллейбусын, автобусын мынӥськом. Соин ик тӥни таӵе ужрадъёс, мон малпасько, туж кулэ. И удмурт калыкез со бурдъятэ, удмурт калык ассэ уж мукет сяменгес учкыны кутске ини. Тӥ мар малпаськоды, Денис? Шаер нимыныз, тулыныз тодыны кулэ аслэсьтыз геройёссэ. Мон малпасько, организациез кӧня ке ӝутоно конкурслэсь. Влад Андреев но Андрей Конышев. «Элькуновидение 2013» конкурслэн вожвылъяськонлэн вормисьёсыз туннэ пиос. Ну, туннэ тани, ӟечбуресь, ӟечкыласьком тӥледыз таӵе яркыт вормонэныды. Киськиське на пумаз Николай Семёнович тӥледлы. Шумпотӥм. Тӥледын 5 сюрс маин сётоз. Шумпотӥм. Сыре ӝутскыны. Ми шӧдӥм кадь тэтчамдэс тӥлесьтыд. Татын парашютонлэсь йылпумъянъёссы шараяз. Тэтчады-а зэмзэ но? Ну, кин ке, может, тэтчаз, но мон ӧй. Тӥ возьмаськоды вал-а, тӥ ик вормисе потыны быгатоды шуыса, тани жюри кыкетӥ инты сётӥзы вал ук тӥледлы, филармонилэн юртаз ортчыкуз, нырысетӥ люкетаз. Ну, ми чик ум малпаське вал, ми шумпотысалмы, витьёсыз пӧлысь урсалмы ке, малпаськом, туж умой луоз. Собере мон пумзэ учкыны ӧй чида ни, ураме потӥ, кошки. Тамак кыскыны. Ой. Машинаын пуки, радиоез лэзи, кылзӥськыса пукисько, собере кузпалы жингыртэ, мыным вера: тӥ пе вормиды. Кызьы, шуисько, вормим? То али ик, шуисько, веразы вал. Витьёсыз пӧлы ми сюремын ӧвӧл, отын предварительнойёсыз вал ук ай. Котельников мынэ вал. Котельников мынэ вал, сэре Шаркан. А ми дак отын вообще чик ӧз вералэ милемыз. Сэре малпасько, ну всё, ладно, кошки мон. Расстроиться кариськид ни вал-а? Собере. Кытысь шуг луиз ни вал? Ну, уг поты ни вал кылзӥськеме. Адӟем но уг поты ни вал тӥледыз но, шуо. Ваньмыз малпай, валамон ини, всё. Басьтэмын интыос, куараос сётэмын. Тон но озьы малпад-а, Андрей? Ну. Тазьы вераськы. Шумпотӥ вал, ну, кызьы шуоно. Филармония. Да, неожиданно. То, что кыкетӥ место луоз. А собере вообще малпады вал, ичигес луоз ай соос. Собере. Ну, тани, пиос, тӥ кыкнады ик ужаськоды Ижкарын. А марлы тӥ данзэ утиды Можгалэсь? Маин со тӥледыз герӟа? Ну, малы ке шуоно, ми ньыль арзэ дышетским Можга педколледжын, Можгаын, отын олокыӵе концертъёсын ми вал, кырӟам но, эктӥм но, шудӥм но. Ну, и собере вордскемын но, тани тон Можга ёросын вордскемын. Мон Можга ёросын вордскемын. А тон? Мон Можга карысь. Можга карысь, ачид. Кыӵе гуртаз вал? Мон вордӥськемын Бадӟым Кибья черкогуртын. Мон конкурс борды ик берытскысал. Тани ум малпаське пе вал, шумпотысал витез пӧлы, устоосыз пӧлы шедьысал ке но, сыӵе кужмоесь потӥз-а со конкурсэ пыриськемъёс? Ну, мыным аслым туж кельшиз вал Киясово. Мон малпасько вал, соос всё равно сюрозы кызьы ке, нырысетӥ, кыкетӥ инты луозы. Соос понна ачим но. Мылкыдъёссэс вераллязы, зэмзэ верано ке. Ну, мынам аслам пушкам сыӵе дыр, наверно. Мынам но потэ озьы кырӟаме, соос сямен шудыса. Ага. Но ми более тани эстрада, ми кыкнамы гинэ бере малпам эстрадный кыӵе ке номер пуктыны. А вот, ну, нимысьтыз «Элькуновидениелы» дасямын вал ук та, о ведь? Таиз, о. Ну, со дӥсьты но, кырӟанды но. Кырӟанэ мынам азьлогес ик вал ини но. Мынам нырысетӥ кылзӥсе со секта кузпалы. Ага. Со кылзӥськиз но, уг кельшы пе мыным та кырӟан, шуиз. Фонограммаез пе мар ке уродгес, мыным пе уг кельшы. Ну ладно, думаю, уг кельшы ке, уг кельшы, уг кырӟа мон сое. Крезьгурчи-а кузпалыд? Ӧвӧл, чик ӧвӧл, со мынам кылзӥсь. Ага. Дунъясь. Дунъясь, о, больше дунъясь дыр. Собере конкурс шуыса тодӥ мон, интернетын но вал, радио пыр но кылӥськиз, ну, кылем арын но Вичергъёс вормизы, всё-таки соос Можга ёросысь вал. Ми малпамы, давай утчалом Андрейлы, шуисько. Ми но Можга пиос ук, шуса. Ми но Можга пиос ук. Малпам, Можга районлэсь сётом асьмелэсь заявкамес. Собере милемлы шуизы, Можга район, пе, занят ини отын. Ныне куӵы луоз. Ныне куӵы луоз вань. Собере ми малпаськом, дак милям но потэ кырӟаммы, возьматэммы асьмемыз. Собере вераським, жингыртӥм Можгалэн, Можга карлэн культура ёзэтаз, соос шуизы: «Бон, давайте». Соос эшшо куанизы дыр ай, соос лыктӥзы шуса. Соос собере вал мукет мылкыд карисьёс но Можга кар понна кырӟаны, но соос бере кылизы ни. Соос берегес кылизы ни. Андрей, кызьы пумитад ӵектонзэ Владлэсь? Шумпотӥд-а, одно ик, одно ик шуид-а? Куалекъяд-а, куалекъяд-а? Ну, кызьы ай шуоно, ваньмыз вал, и куректон вал, ну, и куалектон вал. Ну, Влад ӧтиз, мон шумпотӥ, неожиданно. И тани вормим. Сцена вылэ поталляськоды ӵошен но ведь? Ну, али шергес потаськоды уг ини, а? Ну, ми тани ньыль арзэ куке педколледжын дышетским, соку ӵош кырӟаськом вал. Собере Андрей пыриз. Собере мон пыри Глазовский пединститутэ, куинь ар дышетски, собере малпаськисько вал кытын ужаны. Влад ӧтиз Кузебай Герд нимо гимназие, отын ик ваньмыз опять кутскиз. Кырӟан. Али тон отын ик ужаськод-а? Али мон ужасько Эшъяськон юртын. Нош Влад? Мон ужасько Кузебай Герд нимо гимназиын? Гимназиын. Крезьгурлы дышетӥсь. Крезьгуръя дышетӥсь луыса. Тӥ куинь ӵошен кырӟаськоды ук, бусыосын шобырскизы шуса, куинь пӧртэм куараосын, бордазы эшшо Александр Катковез кутыса. Оло, со бордазы тӥледыз кутӥз-а меда? Уг тодӥськы. Ну, ас удысады тӥ профессионалъёс шуыны луэ, о ведь. Мар верасалды табере со конкурсантъёслы, шуом, кинлы таяз арын ӧзгес удалты? Но ми асьмеос но ум малпаське вал вормом ук шуса. Вождэс эн вае. Вождэс эн вае. Ми асьме понна СМС ӧм лэзьялэ, но кыӵе агитация ӧм нуэ, но мар ӧй вал, уг тодӥськы, со шуак пӧрмиз, соин ми ум малпаське вал. Мынам одӥг юан: кытчы быдтоды со коньдондэс? Кытчы быдтом со коньдондэс? Так мон пайми ни, табере 40 сюрсэн кошкозы татысь, а. Озьы гинэ лэзём-а, шуиськод-а? Зымъятэк но, учкытэк но, адӟытэк но кылём со коньдонэс. Кытчы мынӥськом ӝыт? Выль кырӟан со гожтоз тыныд Элькуновиденилы. Ну, выль кырӟан озьы ик гожтом, аппаратура басьтом, чтоб милям азьланяз но тазьы ужмы мед мыноз. Соин каллен, каллен со уксё так отчы-татчы медам кошкы, мед ужалоз со. Зэм но, крезьгур удысэ ик ведь. Ну, лыдъя ни киед, возьмаса ни со коньдонэз. Со аппаратуразэ кутылэ ни киыныз. Мон уггес оскиськы на, ми вормим на шуса. Ну, зэмен ке, тани та вормонлэн мар тужгес дуноез? Вот со кузьымез, коньдон кузьымез, данэз, яке эшшо мар ке мукет? Ну, ми же уксё понна ӧм мынэ вал та конкурсэ. Ми мынӥм асьмемыз возьматыны. Кызьы милемыз вообще пумитало зал, кызьы вообще, ну, кыӵе синмын ми шоры учко. Астэ эскерыны ведь кужымдэ. Табере вормонды бере мукет синмын учко-а? Ой, адӟи на, но майзэ ӧз воштӥськы. Ну, мар бен, пиос, туж кылзэм потэ табере кырӟамзэс, кудзэ сыӵе вылӥ дунъязы. Мон ӵектӥсько эшшо одӥг пол тодамы вайыны, кызьы кырӟазы та милям туннэ куноосмы Элькуновидениын. Верало мон тӥледлы туннэ аслэсьтым яратэме. Кузьмасал ке кинлы ке сое, со тыныд гинэ яратонэ. Тол бадӟым тыныд тон вань шуса, жингырс куараед понна. Чебересь синъёстэ малпаса, котьку сюлэмы мынам шуна. Тол бадӟым тыныд тон вань шуса, жингырс куараед понна. Чебересь синъёстэ малпаса, котьку сюлэмы шуна. сюресъёс ӝогай, яратонме утчаса. Нош али кинлы валай, со милем мынам вӧзам шуыса. Тон мынам чеберае, тон мынам мусокае, верало тыныд туннэ, мон яратӥсько тонэ. Тон мынам чеберае, тон мынам мусокае, верало тыныд туннэ, мон яратӥсько тонэ. Весь кызьы мугорыз толэ, весь тыгыръяса возьсал. Нош кыӵе туёсы тылэ, котькуд нунал чупаса улысал. Тон мынам чеберае, тон мынам мусокае, верало тыныд туннэ, мон яратӥсько тонэ. Тон мынам чеберае, тон мынам мусокае, верало тыныд туннэ, мон яратӥсько тонэ. Верало нош тӥледлы туннэ аслэсьтым яратэмме. Кузьмасал ке кинлы ке сое, со тыныд гинэ яратонэ. Тау бадӟым тыныд, тон вань шуыса, жингрес куараед понна. Чебересь синъёстэ малпаса, котьку сюлэмы шунна. Тау бадӟым тыныд, тон вань шуыса, жингрес куараед понна. Чебересь синъёстэ малпаса, котьку сюлэмы шунна. Тон мынам чеберае, тон мынам мусокае, верало тыныд туннэ, мон яратӥсько тонэ. Тон мынам чеберае, тон мынам мусокае, верало тыныд туннэ, мон яратӥсько тонэ. Ну, киосамы дипломъёс, сяськаос, Игорь Николаевич бадӟым кисыен татын лыктӥз ини. И ӟечкылан, кузьмаськон вакыт вуиз, гажано эшъёс, а тани со геройёс, нош ми дыльдымес вияса учком, кызьы со пиос басьтозы сяськаосмес. Шумпотыса, шумпотыса. А, шумпотыса учкоды. Тани «Элькуновидение» удмурт кырӟанъя вожвылъяськонлэн дипломез сётӥське Денис Чирковлы. «Элькуновидение 2013» вожвылъяськонысь устоезлы кылбурчилы. Ура! Ӟечкыласьком, браво, Денис. Ӟечкыласьком, Денис, ӟечкыласьком. Туж бадӟым тау ужрадэз азинтэмды понна. Та вормонэн эн дугды, азьланяз паськытгес но, мургес но, тужгес но трос гожтэ кылбуръёс. Бадӟым тау. Удмурт кылын. Да. Удмурт шаермы сярысь. Ӟечкыласьком. Диплом сётӥське «Элькуновидение 2013» вожвылъяськонысь устоезлы крезьгурчилы Роман Симаковлы но Владимир Глушковлы. Ӟечкыласьком, Владимир. Ну и Володя. Романлы бадӟым салам. Романлы салам. Кыӵе кылъёс верай. Мон оскисько, тӥляд ёросады туж шулдыресь кырӟанъёс мед пӧрмозы, мед вордӥськозы. Одно ик быдэс шаермы мед сое кылоз. Озьы туж мылокыдо тырше, Ева. Милесьтым салам. Салам Романлы. Группадылы. Группадылы. Зэмзэ но. Ну, табере тани «Элькуновидение 2013» вожвылъяськонын вормисе потӥзы кык пиосмы, Влад Андреев но Андрей Конышев, соослы озьы ик диплом сётӥське. Тӥни таӵе чебер диплом малпамын та ужрадлы. Бордаз ватсаськоз на уксё. Ладно, Андрей, мон Туж капчи мылкыдын, вылӥ мылкыдын мон тӥледлы та кузьымез сётӥсько, малы ке шуоно, быдэс шаерлы мон тунсыкъясько, Можга карысь потэмын, ёросысь потэмын та пиос шуыса. Тужгес но вераме потэ, Влад, мон кыӵе Черкогуртын, Бадӟым Кибья Черкогуртын школаез быдтӥ, улӥ отын трос аръёс, тон отын вордӥськемын, будэмын шуыса, тужгес но мыным мылкыд. Азьланяз бадӟым вормонъёс мед луозы. Тӥ туж пинялэсь ай но, эн дугды та ужез, азинтэ одно ик. Ура! Выль вормонъёс! Нош 40 сюрс манет сётӥське пиослы та ужрадэз радъясьёслэсь, «Мынам Удмуртие» телеканаллэсь но улосвылэз азинтонъя институтлэсь. Озьы ик со коньдон зэмзэ но мед мыноз тӥледыз азинтыны, азьланьтыны та уждэс, и пайда мед ваёз. Озьы ведь, пиос? Выль чебер кырӟанъёс но шумпоттэ милемыз, калыкмес, учкисьёсмес. Зэмзэ но та удысын уждэс эн палэнтэ, эн куштэ, пумен вылӥегес но вылӥегес ӝутӥськыны, будыны тӥледлы луонлыкъёс мед луозы. Гажано телевизор учкисьёсмы, «Светӥ дорын куноын» программа тани таӵе чебер сяськаосын, чебер кылъёсын туннэ ужзэ йылпумъя. Пумиськомы вуоно арнянуналэ. Мон, Светлана Кибердина, сӥзисько ваньзэ тӥледлы ӟечсэ но чеберзэ, чебер кырӟанъёсын улэ, чебер кырӟанъёс кылдытэ, и улонды но котьку чебер мед луоз. Мон, Светлана Пикулева, шуисько ӟеч луэ но сӥзисько тӥледлы но, улонады тросгес мед луозы ӟеч мугъёс, бадӟымесь, яркытэсь вормонъёс, тани таӵе чебер сяськаос но пальпотонъёс. Мон но, Светлана Белых, итӥськисько та сӥзёнъёс борды, эшъёсы борды. Ваньзэ умойзэ тӥледлы сӥзьыса, люкиськисько туннэ понна. Ӟеч луэ. Валасько, уг яра, асьмелы уг яра, асьмеос ӵошен ини тупасьтэм. Асьмемыз улонэ кык пала висъя ни, маин ке кыкмы ик туж пӧртэм. Асьмемыз улонэ кык пала висъя ни, маин ке кыкмы ик туж пӧртэм. Нош мар ке но вань ук, асьмеос шӧдӥм ук, юн герӟа мар ке но кусыпмес. Ӵош тупась мылкыд-а, мар ке но мукет-а, мар матэк каре ни кыкнамес. Ӵош тупась мылкыд-а, мар ке но мукет-а, мар матэк каре ни кыкнамес. Сюлэме уг косы, пуромоз уг кысы, яратон сыӵе со вормонтэм. Яраты ке мон но, яраты ке тон но, асьмеос ӧвӧл ини туж пӧртэм. Яраты ке мон но, яраты ке тон но, асьмеос ӧвӧл ини туж пӧртэм. Яраты ке мон но, яраты ке тон но, асьмеос ӧвӧл ини туж пӧртэм. Бэйби, мынам ай турбочигар, тон азьын сылэ выль алангасар. Бэйби, мынам ай турбочигар, тон азьын сылэ выль алангасар. Милемын ӵош Кузнечик но Инмар, и Вожо, и Талмас, и Сыктывкар но Ижкар, карозы. Кызьы шуиз Кузебай: don't worry, be happy, no woman, no cry. Кай, чебер апай, goodbye, толабай, уйвай, гондырвай, лудорвай, сусавай. Man, what you say, мон хип-хоп say. Yo, man, what you see, I am удмурт MC. Огиньши wonderful grace, зарни, зарни, зарезь. Огиньши beautiful ныл, сногсшибательный кыл, сногсшибательный куазь. Are you ready, мон дась, тон юоно сюкась. Are you ready, сябась, мурӝол, гулвесь, ӟуч пи, кеч пи, плейбой, лук, кеч персона, VIP. Ми татын мурӝолын кутӥськом сисекесь, ваньмыз удмурт кылын, андеграунд клубесь, туж ӟеч. Чагыр, чагыр экран, туж ӟеч. Мон зарни таракан, псевдоамерикан, удмуртие Шаркан, мурӝол кудӥз пеймыт чулан. Эх, тон, прямо лапас улын хип-хоп, прямо удмурт кылын удмурт хип-хоп. Кутске татын, ми лобӥськом комета вылын. Милемыз возьматоз даже ГТРК, милемыз лэзёзы даже радио пыр. Собере мон пукто супер зарни корка. Мон мурӝол андеграунд, мон хип-хоп батыр. Милемыз оценит даже Удмурт Кенеш, даже Сидоров эш, даже Мусалимов эш. Вить арысь шуоз Геннадий Коньков: мурӝол андеграунд, it is my love. Нош пока, эшъёс, мон огшоры пияш, мед кылоз Пурга, мед кылоз Алнаш, мед тодоз котькин но котькытысь. Югыт дуннее мон пото мурӝолысь. Кто бы что ни говорил, супер удмурты, юртты мынэм кылысен, юртты, кто бы что ни говорил, супер удмурты. Незаслуженная юртты, кто бы что ни говорил, супер удмурты, юртты мынэм кылысен, юртты, кто бы что ни говорил, супер удмурты. Туби, ордон туби, малы, малы, малы мон татчы туби? Кыл вылын кыл, пул вылын пул, туж-туж умой, very, very cool туби. Ордон туби, малы, малы, малы мон татчы туби? Кыл вылын кыл, пул вылын пул, туж-туж умой, very, very cool. Дэнс, дэнс, эктом али, дарали, чимали, кенӟали, йыр пӧрмон, тунсыко моктоз. Дэнс, дэнс, come on, эшъёс. Дэнс, дэнс, come on, эшъёс. Дэнс, дэнс, come on, эшъёс. Кто бы что ни говорил, мы супер удмурты, юртты мынэм кылысен, юртты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Кто бы что ни говорил, мы супер удмурты, юртты мынэм кылысен, юртты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Мы супер удмурты, мы супер удмурты. Выходи, заслуженная юртты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты, юртты мынэм кылысен, юртты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Мы супер удмурты, удмурты, мы супер удмурты. Мы супер удмурты. Мы супер удмурты.